Tut, Tut gua̱n ga̱a̱nkä ŋu cän ji̱ thiecɔ? Ɛn gua̱th la yɛn thuk kɔn wi̱i̱ a moc thi̱n ɔ. Yɛn tëë mi cia la liŋ bä kɛ kui̱ yio̱o̱ni tin la yio̱w jua̱a̱ny. Ta̱a̱ ci naath ku te dɔɔrä nɛ kä ci naath ku cuuc. Tëë mi la yɛn a liŋ thi̱n. Nyaluak. Nyaluak, ji̱n ŋu la jɛ naŋ kä nyin ŋuni mɔ? Nyin ŋuni ŋu la jɛ naŋ thi̱n? Ɛŋu ci ji̱ la naŋ kä nyin ŋuni mɔ? Ji̱ la mi a pek kä nyin mɛ. Ciek mi tëëdɛ. Ji̱n ŋu ca pek kä nyin mɛ bi wi̱i̱ a go̱r ni ruac kɛ nyin ŋuni. Nyin ŋuni kɛ nyin ŋuni. Tut. Tut ji̱ la rɔ guic in te mi ji̱n wut. Mi la ruac ji̱ dee wi̱i̱ a moc kɛ mi ci rɔɔdɛ lotdɛ. Ɛn thiec ji̱n ji̱. Kɛ thiec mi thiak thiak deri cu luɔ̱ny jɛ ɣää kiɛ. Dee a kɛn thiɛn thi̱n. Nyaluak, Nyaluak ɛn wut. Gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Nyaluak ŋu cɛ dhɔl ɔ? Ɛ bi kɔ thiec i̱ ɛ nɛy ba yio̱w jua̱a̱ny kɛpɛ. Ji̱n ŋu naŋ mɔk nyin ŋuni? Ŋu ci pek kɛ kɛ ti la nyin mɛn? Guic i̱ ɛn ŋu? Tut ɛn ta̱a̱ ji̱n guic rɔ ji̱n wut. Mi la wi̱i̱ a cuɛl ji̱n wi̱i̱ kuan. Wi̱i̱ kuan tin bo̱o̱r. Ɛŋu ŋäc jɛ? Ai, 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 ai. Nyaluak, Nyaluak cuɔ puɔl. Nyaluak guic ni ɣöö dee nɛy ɛ mäth kɛ kuaŋdiɛ. Dee nɛy ɛ mäth thɔɔckä. Ku nɛy lɛ la gaat tiɛɛni. Kä jɛn la cuɛl wun. Ɛ dee nɛy nyuur ɛ rɛp cikɛ mɛn. Nyaluak, Nyaluak kurɛ luɔ̱c. Ɛn ɛn wut. Tut. Ci kɛn guäth lɛn wi̱i̱ a mäth kɛ kuaŋ thi̱n la liŋ i̱ gui̱cni a. Kɛ ruaacni kuan tɔ̱tɔ̱. Ci nɛy wi̱i̱ a lat ɛŋu dee kɛn ci nɛy kɛ liŋ ɔ? Mi kɛ di dee wec dee kɛn kɛ tëk kiɛ dee kɛ wec näk ɛŋu cakɛ liŋ ɔ? Ti nɛy di mi ci nɛy kɛ liŋ kɛ ruaacni lat jɛn kɛ mɔ yɛn nɛy kɔn ɛ cɔɔr ɣöö kɛ yɛn ɣööni. Ji̱n Tut ɛ ji̱n wut. Ji̱n mɛ mi cia te gua̱a̱k wuni. Guäth ɛn tɛrɛ ŋuan thi la ti thi̱n ci bi na luäŋ ni go̱r lieth ni cieŋ gua̱a̱k. Nyaluak, Nyaluak ɛn dhɔl i̱. Nyaluak ta̱a̱ kɛ ruac ɛ la ni ruac. Ni ram lɛ ni ruac ciɛ dee ŋa̱c. Ɛn kam dee kɔn ɛ Riɛk Macar dee ro̱ŋ thi̱n. La ni ruac ni ciaŋ. Ɛ mi tëëdiɛ. Ruac ɛmɔ cäŋ a Riɛk Macar li̱eŋdɛ jɛ ca dee yiɛn ji̱ ku yɛn lɔ ruacni. Yɛn ruac gua̱a̱k kɔaŋ in buɔ̱r wala gua̱a̱ŋ kä. Ruac nɛɛdi kä kɔn diɛɛni ɛ kɛn kɔn nɛy ti riɛl kɛ wec kä gua̱a̱th ti nɛy thi̱n. Tut, Tut ka jiɛɛkä. Raan thok la ja lar. Ji̱n na wun ji̱n rɛy cieŋ bi wä math kɛ kɔaŋ. Wä math kɛ kɔaŋ a bo̱r bia wä cuil thi̱n a thɔŋ. Nyaluak kɔn ci kɔn rɔ dhɔl cuɔ̱ŋ. Cäŋ a bi duecɔ. Cɛ bi gɔaa kä ji̱ bi riŋ kɛ riŋ mi kɛn nɛn. Kä Tut ɛ jɛn a go̱o̱r ji̱n la dɔp nɛ. Wi̱i̱ go̱o̱r ɔ duecɛ. Ŋuc rɔɔd mini pa̱th wut ɔ. Wut ɔ wut. Min wä gua̱a̱k kɔaŋ bo̱r bɛ bi wut min wä pɛth ba ŋäc ci lɛ nyieny kɛ raan ji̱n Tut ɔ. Nyaluak. Nyaluak mi wa luny jɔkdɛ kɛ thok thiaŋ. Kam ni kɔn ji̱ cɛ bi gɔaa. Kɛn ya̱a̱t kɛ ti bi dhuk ba̱ny piny ilɛ. Duel ɛmɔ ci bi niɛn thi̱n wala wa luny jɔkdɛ cieŋ yɔ. Nyiŋ ku cɛ kɛ dol. Ji̱n ciɛ dhɔl. Ciɛ dhɔl kɛ kan ji̱ mi yɔt kɛ kɛɛt. Jɛn ci dhɔl la ruac ji̱ wi̱i̱ni kä nyiŋ wuni te ci dee cop thi̱n. Ɛŋu ci pek kä nyiŋ mɛn? Gɔaa, Tut dee kuanɛ pɛl. Ji̱n ku wä rɛy cieŋ lɛl wut lɛ wä ja̱r rɛy cieŋ thɔŋ. Dɔ̱ŋ bi lɔc bi lɔ piny lɛl wä maath kɛ kɔaŋ bo̱r in thɔŋ.